Kechuyek anan ko ndoto ko agenge en ureriosiek chekicham keurereni keny olikinye. Ako en betutab raini kemoche kinetech ole kiurerendo ak keureren. So, karibu sana. Mwowech any ile kikinomdo ano. Ndoto ko to urerionet nekichesonen muren en olimbo koribe tuga. Sa ko ki en keny ko kikibole ng'weny. Ko ni kora ko to baletab ng'weny lakini kiboisien bakoyot. Ko en mchezoni komiten, to kikuren chechu tuga. Ko tuga amun Kipsigisindet ko en kiy age tugul kobwote nee ng'alekab tuga. Karogut nekararan netor konoe Kipsigisindet ko tuga. So kikuren tuguchu tuga. Ko nikere ko niki original niki chekikiboisien. Makinyoru chekiyam keboisien noton kikinde che tokore chu. Ko tos kikichobe nee, tos tenderek chu anan? Tenderiat nebo ket. Okay. Tenderiat nebo ket. So noton nekiboisien. So en kechuyek, ole kichesondoi kechuyek anan ndoto ko terter, tiengei komoswek, ko wendi muren ak konome mcheset ko terter. Tou chu kichesoni kadishek komiten komoswek ole kechesondoi. So ndoto imuche inamen oldo age tugul, o iromu en keringet agenge, indoi ak inde keringet ole kobekyi, iromu ak itestai kounon. Tor it ole momi kiy kebutyi ole momi kiy, ko kakobek mcheset neng'ung en yoton. Ko kingochesoni muren, ko ki kou ngunon ko karu, kilelen karu. So karu en yon amun matanyoru etiet no amondoen awendi. So ko kasarta. So ko kaam ine. Tom iama, kairu kityo. Akere tom inde kiy benki age, tomo chi, mami chi nekakonde kiy benki. Aya, kindeito ano, kindo benki nee ngunon yan kakolya? Aha, chesan saborun. Anamen ole kanamen. Ole kenamen, ak iwe ngunon, tugul kebendi kou nebo tai, ak ibwane kelelen. Aya, namen ireu. Kindo agenge agenge. Agenge agenge, ak iborwon amechora. Yait yu, acheru tugul. Iromu tugul. Inde agenge agenge. Agenge, agenge. Yait ole kobekyi aromu tugul. Ko kimuche koib kasarta nekoi mchesoni. Agenge, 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 aromu. Ko marahisi arunye. Agenge, agenge, agenge. Aru ngunon en yon. Kairu. Yeru ngunon en yon, okami tuga chemi koi, makairu, ikotyo utu chu. Kaibaru. So abaru tuga ak ande. Ak inde kong'ung. Ak atestai. Netesetai. Ko nenyun ane asetat. So kaset kounon, Ibaru. Abaru. So ngunon, anamen, yekanamen kora. Yekanamen, lakini ko lazima ibire kora hesabu en meting'ung. Kihesabu si ng'alechu kimoke kele kiromu buch ak kebendi. So, amu komi any met neng'ung nu kapkelien yu. Ko kimoche kokimonunye kapkelien ole itonone. Kot ko machang kechuyek en komosta nebo kelyekuk, ko kaiku vulnerable anan kilelen ko kabutet ko nyumnyum. So, baka yu ngunon, Kimi takemi komie, testai any ikere. Okay. Ngechokisi ikere ole wenditoi. Anamen nguno. So, kenamen met. Ale, ale, ale. Aromu. Ak iboiboen. Aya. Okay. So, koik ane kora. Amae tuga, amae rabisiek. Sawa sawa. So, Anan ko Ndoto, agenge en urerioshek chekotok ko kianyiny kabilet age. Ako ndamukakse kotechopchikei en olon bo kaa chito akinye si imung'en olan tugul.